loge phaibai di. Phaibai di. Thwina khe thwi rinai, langmana khe langma rinai, Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. अरे जान चाहिए तो जान देंगे, खून चाहिए तो खून देंगे, Greater Tipraland चाहिए। चाहिए, चाहिए। Greater Tipraland चाहिए। Phaibai di. Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Marinai. Marinai, marinai. Manipur rape khainai rokno phasi marinai. Marinai, marinai. Manipur rape khainai rokno phasi marinai. Marinai, marinai. Biyakhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Narendra Modi tho tho. BJP sarkar hai hai. BJP sarkar hai hai. BJP sarkar hai hai. O takhuk song chini loge phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O bukhuk song chini loge phaibai de. Phaibai de. Hambai chini media no tini chini o homchang rally, khadumung rally tini Manipur ni twiwi khlaima jagao manjak phaima bagwi puila media no paiphlaiya hambai. Tini South Hodrai ADC village, Teliamura RD block under, tini chwng oro o mahimani hwnkha khe Manipur o je bwrwi no rape khaiwi, borok no sagori kwrwi khaiwi himrimani no twiwi chwng belai dukhu nangjak. Hwnkhe aboni bagwi chwng chini bwkhani pas paiya wngwi tongmani no, chini bwkha bisingo dui tongmani no, chwng omono je chwng phunukna naio je borok rokno chini bwrwi rok amoswk khlaiwi ba ottachar khlaijagwi tongo, aswk jora chini bwrwi rokno hamya khlaijagwi tongo. Phiyaba tini BJP sorkar kuno step naharya, action naharya. Kwdwkma salni pore o video viral wngmani pore tabuk se action nanani bagwi tabuk phano se kaham khe step naharjakya. Aboni bagwi chwng Tipra hani Tiprasa wngwi chwng bubagra bai twi duljak wngwi tini chini bwkha bisingni bwkha sai tongmani no chini South Hodrai ADC village chini oro primary song tongo, chini kwbangma chini YTF tongo, chini TWF song tongo. Omo hai khe chwng kuthumwi chwng mosi ba homchang rally khlaikha tini. Aboni bagwi chwng omono sana naio chini Indian government no ba Narendra Modi ji no omo hai rokno daiti daiti action nawi phasi ma rinai. Jodi no omo phasi rijak ya hwnkha khe, action choli ya hwnkha khe, action khaijak ya hwnkha khe, chwng phainani dino chwng teibo kotor khlai chwng Tipra haste bo, Tiprasa rok bo Manipur o je rape khai bwtharjakmani twi chwng teibo kotor khlai chwng choba khainai. Tei kaisa kok sana muchungo, o hasteni joto Tiprasa rokno, o ha chini Tiprasa rok chwng indigenous tongmani, chwng o hani borok tongmani, phiyaba omo hai gotona Tipra hasteo bo kwbangma wngwi thangkha. Bahai khe wngwi thangkha, chwng omo hai khe rape khaiwi sagori kwrwi khai himrijak ya phano chini Biswajit Debbarma song sal kwthang kwthang video footage tongo, buwi togwi bwtharjak kha, phiyaba chwng justice kunu manya. Omo haino Tiprasa rokni bisingo bo salsa mo hai phainai. Phiyaba omoni bagwino Tiprasa rok, o hani bwsa rok chwng khasina nango, chwng uansukna nango, chwng sinani nango, chwng buchinani nangkha, chwng chini omo hai lama katinani hwnkha khe chwng kaisano lama bubagra bai twi rwjak, bubagrani naisikmung alada rajyo swnamnani, Greater Tipraland swnamnani, o Greater Tipraland swnamani jagao joto Tipra ha, joto Tiprasa rokni phan nango. Amoni bagwi ang khoroksa o parani wngwi chukjaya khoroksa Tiprasa wngwi bwkha tongma bai joto Tiprasa rokno phaidi chwng bwskang chini chobano chwng teibo kotor khaiwi chwng chini thinangni bagwi Greater Tipraland bubagrani bisingtwi swnamnai. Hambai. Wngkha, mwta kadi.